Kalau nggak pakai kamera, anaknya bawa kuan ini kan, kuan support. Anak. Mancing guys, mancing lagi. Bismillah. Kamera itu. Kasih lihat dulu. Kasih lihat dulu nih. Ah, mantap. Bro, Pak Bro. Gimana kan rasanya kan? Kuat harus terus kayaknya. Umpan cumi guys, umpan cumi. Dapat 3 guys. Wah, taunya kan tongkol aja. Sekali nyekrek langsung ada ini. Airnya. Air deh. Lihatin dia kelihatan enggak? Waduh, letok ah. Belum kelihatan langsung. Loncat di atas. Kalau masih kencang. Ini tuh aneh. Setia ya. Nih sekali mengecewakan ini hapus langsung ini video ini. Favorit. Aduh. Ah, lepas wes. Ah, wes. Kayaknya aku tenyok kan. Kayak senatenya mancingnya sampai kan. Tuh, Sakutan kan. Mancingnya nyangkut anjing. Wah, sakutan kan. Yo, siapa sih Gole, Bo? Ayo, siapa sih Gole, Bo? Ada iwaknya itu. Siapa sih Gole, Bo? Belajar. Ayo. Ada iwaknya itu. Pancing Rian apa pancing second ayo? Ya, buntal ini. Iya, buntal kan. Wah, merah, wuh. Nah, ini Bas, kataku Bas. Ikannya kayak gini, Bas. Pancing kita apa? Rian. Oh, kita mancingnya second. Ayo second. Ih, mantap. Video, full. Lepas pancing saya. Lepas pancing saya. Lepas pancing saya. Itu tadi ini. Wow, mantap. Narik. Aslinya itu lore iki mau. Masuk guys. Ikan merah. Di sini nggak ada kakap. Kenapa dia di sini? Nggak ada kakap. Tuhan, ini sebentar lagi udah lewat ini. Benar dapat kakap. Kasih lihat dulu. Yes. Mantap. Kakap merah. Wih, kan habis semua dimakan itu. Narik lagi guys, pojok sebelah kanan guys. Abaikan burung hantu di tengah kan. Saudaraku yang ini nih persembahan belum ada. Kita lihat cekidot. Apa yang dia dapat? Wih, kotak dia. Kotak ya.
banyak. Tarik terus. Udah mulai kelihatan, guys, ikannya. Kerapu, mantap. Mantap bro, kerapu lagi. Lagi, Pak Jenis. Dapat lagi guys. Rilis lagi pancingnya. Sementara sebelah sini sepi-sepi aja. Kerapu lagi.